Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт цӕуы экологон фестиваль. Йӕ сӕйраг нысан цӕрджыты ргом ӕрдзы сыгъдӕгдзинады фарстатӕм раздахын. Национ чиныгдоны бӕстыхайы бацӕттӕ кодтой хауӕццӕгтӕ хицӕнӕй исыны пункт. Мадзалы алы архайӕгӕн дӕр йӕ бон уыд батарейкӕтӕ, лампочкӕ, пластик ӕмӕ макулатурӕ раттын. Ӕмбырдгонд хауӕццӕгтыл бакусдзысты ӕмӕ сӕ ног хуызы рауадздзысты. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй та фӕкӕсдзысты ӕххуысцух бинонтӕм. Мы предлагаем посетителям Цӕрджыты бон уыд сӕ хауӕццӕгтӕ ӕрбахӕссын, зӕгъӕм, пластик, лампочкӕтӕ ӕмӕ батарейкӕтӕ. Фидӕны сӕ ратдзыстӕм сӕрмагонд бынатмӕ, уым сыл бакусдзыстӕм ӕмӕ сӕ ног хуызы рауадздзыстӕм. Хауӕццӕгтӕй кӕцыдӕртӕ арвитӕм Мӕскуымӕ, кӕцыдӕртӕ та нын райсынц Цӕцӕны. Цы хцайы фӕрӕзтӕ нын радтой, уыдонӕй кӕндзыстӕм хӕрзаудӕн куыст. Ӕххуысцух бинонтӕм фӕкӕсдзыстӕм хойрӕгты чыргъӕдтӕй. Уыимӕ ма боны дӕргъы ӕрбацӕуджытӕн сӕ бон у цалдӕр бынаты бацархайын. Бынӕттон ӕрмдӕсныты армукъа инсталляцитӕ, сывӕллӕттӕн дӕсны равдыстытӕ. Ис ма дзы уӕлӕдарӕс ӕмӕ зайӕгойтӕ баивыны фадат дӕр. Мы родом из Казани. Мах нӕхӕдӕг стӕм Казанӕй, хауӕццӕгтӕ хицӕн кӕнын нӕм тынг парахат у. Ахсджиаг у экологи ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры фидӕнӕн. Хъыгагӕн, Дзӕуджыхъӕуы ацы хъуыддагмӕ сӕ хъус дарынц къаддӕр. Ахӕм мадзал ам фыццаг хатт уынӕм. Ныридӕгӕн уыдыстӕм дӕсны равдысты. Сывӕллон йӕхӕдӕг сныв кодта эко-хызыныл. Ныр дзы пайда кӕндзӕн дзӕкъулы бӕсты, афтӕмӕй экологийы сыгъдӕгдзинадмӕ мах дӕр не вӕрӕн хӕссӕм.